2-3 मास kok salai tong mane kok salai tongo hingke bini pore hingke bwano phaila phaide sa ang sao gam hanja fast nai thangdi chini nogo pore hingke je kono problem rok hingke ano dusri mano hnai sa hingke tabo hingke bwrwi bo kwrwi kha babu bo kwrwi kha abono problem abono ani problem hingke main kok khe bwrwi no bo hamsuk tubi phekha babu bo thwikha tabo hingke bwrwi 8 din thubaichagwi thangkha nogo Kiri Bigra hinman ba kepala hamya angkana khoroksa takuni kok angka bo bwrwi khoroksa ba hamsaki bini nogo Twlang thangka phiaba jepro bwrwi nogo Twlango a jora nokni ma babu jotona hamsaki chajaglai tongka bwrwino aboni olo henke chlani Bupha atomsa sak hamya angei thwithangka a jora chla bini babu thimani se dukho kosto pogyako ate jorano bwrwini family member salbri salpan yagulo atomsa phai o bwrwino Twlang thangka mane chalabe Swkakgwi Twlangka bwrwino a bagi tabuk chla tebo dukho nangmani kaptati kok kusari saka pula bwrwi ani nogo phaipurge Tangwi na phaya tabuk asak sal tongei ani babu thima oloke Tangwi Swkakgwi Twlangka please nang tesha ani aro kiple padi angle nangkri tongmania hanai chla o bwrwi te bwrwini family no kok kusarka oke phadin ke basic kok saya kare o monani ostrino pula nismi party jora kahamge khane saiman lain so Kokborok elabdari channel party jora kamke nai bujimanai Sekang sinimung sanai chino tini ostori rohornai monani mong baradon Tripura boys 21 eba 21 bini hamsama bwrwini mong bibita Tripura pulia sekang chilaba bwrwi phone number relai bor 3 mas jora hamsaki kok salai tongkha jora salja bwrwi o chlano call khai kabui saka angti nogo tonamo sunglia please nangano phaina phajiri angle nangkri te tongman glaka abagi please nangano phaina phakino chasinai bwrwi kaptati saka bwrwini kono khanai chla saka kobudia nang ani logi phasinai phiaba jinglai kri Bigra borok se nang ani nogo phai nokni kisai misa samung rokhlai tongda manoba te boni khanama kahida tabuk phai ulo anoya kari klangno chela keboma kongno wansuk a bwrwino kok singka apro bwrwi saka ang mutani mungnawi samaitang sawono angle nono se hamjako nangmani thesak tongwi thanai kri Bigra phono kununya nang je jaga tongwi chawa ambo aro tongwi chaitonai bwrwi adige samaitang saka abga yang chalatebo bwrwino bisas khlaimani aboni next day eba 2 June salmari kai chala direct ab bwrwini kami thangka naharnani and ayang te khangsa bwrwibo joto bini dressok ready khlai bag bisingo dawi nokni ongkhori thangka chalabai malainani tei abo hakino chalabai bwrwi 2 June salmari lama kacharo khorokni malai a dipor jorano chala bini hamsama bwrwino bini kami eba nogo Twlang thangka chela jepro a bwrwi logi baksake nogo habuyo apro chlani joto family member bwrwino pulia nugma jorano chajake nukoni hamskhen gosina lakya Tangwi hinkai a chela hangka nokni Kokborok a bagi chlani puma Bupha belano happy engzak chini Bwsa kusone bwrwi eba hamsuk kusono nukha hane ateke a salo tonthok jathoni bisingtino borni jora lakya aboni next day 3 eba 3 tarik June salmari ke chlani Bupha sak hamya kalai basai malia chuki sakno rokoi tona nakha apro nokhuni borok hada hamno hne nokni je biti tomoni aborok kebamona chari nakya haipono hamlia but next ni 4 June salmari dipor 3 daw henkai o chlani Bupha atomsa hama nawi maya angai lik sake o hayungno yakar kalanga rest and peace a bagi joto nokhuni borok 4 June salmari nismi 9 June salmari jora a thima samuna mang khalai bijenglai tongkha phiaba aing te khasa bwrwi hinkai ati jorana bini nogo puma Bupha call khai kebama kok salai tongkha and abuni kedema jora toma oloke bwrwini family member direct a chlani nogo thangi borni bwsajik eba a bwrwini rompre sompre khlai nogo Twlang thangka mane abno direct kobai sana thangi bwrwini family member a chlani nogo thangi no chalapai direct Swkakgwi Twlangka bwrwino abagi o chala taw belano bwkha dukho nangjagi maichemia tei nungi maya kapmang jora lairi tongna nakha te bwrwino kok kusarka o video no bwkhakte nungba pulake ano hamsake samaitangi ani nogo phaibala tabukle Tangwi ani bwkhano sabai kalangkha tei nini ama babu song asakje jingno sekana muchungu henkai pulia nung ani nogo 2 tarik eba 2 June salmari ani oro pulia phaipro tamani Swkakgwi na phaya tabuk ani babu themani se bwkha kosto hamyaku norok bahake ani bwkhano tebo thungna muchungkha please angle nungkri tongmanglak ani ma babu nono se hamsik kusu hone lobby ring tomani nung bahake chini bwkhano asuk thungwi mankha please phirogwi phaidi
Hinui kok kesarka o munai Baraton Tripura bini hamjama bwrwi bibota Tripura no. Paithakgo joto nokni okra borok chung abono sanai jesa nokni bwrwi Bwsa nokni khari alga chalabai thango hinui saimanke a jora nokni buma Bupha jani ja borno naitugui kaham hamya kok salai sekana musongke Swkakgwi logi logi no. Tangwi hinkai Pulia saknanya angge ola buni aro 4-5 din toni rui Swkakgwi abo bilanyo saya kalayu because je hamsa toni chalate family member hobo jora kisa tongma phano a borok katalno bwkha habi maya rui tongmano a boge please keboni bwkhano ta thangdi ta sabadi abo bilanyo saya sekana musongke pulia jorano Swkakgwi jesa phano ongthong phiaba buni aro toni woi mothui olo Swkakgwi abo bilanyo saya angjago ani kokte chaje tongkiba na karjadi dara kok ke haisido 2-3 mas kok salai tongmani kok salai tongo hinkai bini pore hinkai bwano phaila phaide sa angbo ma babono janai liya ta ang sao gam hanja fast nai thangdi chini nogo pore hinkai je kono problem rong kha ano dusri mano hnai sa hinkai bwsa kono problem kre phaimao kono problem kre ang thangwi toinai nang bai thia sangni bagai loge tongnai hnai sakago bini pore khe da kono so umta he gosi ang ba smai tangai khnarodi smai tangai khnaraka kese ang phainai hnai sakago no hinkai bo samai tangai sai rakha samai tangmane pore yo buri hinkai buri ni parang ke bongkul bazar bukao hinkai abono tang puran bazar bo hino pura saita bazar no puran bazar bukao hinkai buri nis kami parang ke rosma parang hindo buri ni mungke bibota ke bo laphai ni saka ang thangman puri ang saka ani donlo saka যদি স প্রবলেম রং খাংকে নং oro thunai hangke problem rong khangke nong oro thunai ang phainai ang bai baksa tongdi hai saka ani donlo hangke ang thangmane poriyo bubai malai kha bosaka ano tilangdi hanai bo phaimane poriyo auto reserve tugise na phaidi ni saka ang puran bazaro thangmane ga auto reserve na gai tilai thangkha bosilai angke ba hinani kostongo hnai angke ang thangai na khata tubui phai khata bojaro joto tubui phajak bo angke wansuk tongmani bo no bo bai kisa malai yei phainai nogo hnai ke tubui phaimane poriyo nogo khana khata poriyo bini yang jaiti gusti kwbangma hnai chini para angke Kokborok silasori rumjago silasori ni parani mungsalia Kokborok silasori rumjago ta parani mungsalia silasori ni angke tubui phaimane poriyo mane loge to biya rokbo khaina kono planning kre ya borok kisa misa sarnane kono planning kre haikono kre borok ba tong masa mangnai ragai tonai hnai sakata angke bini pore angke babu bo tongo angke tongmane pore ama babu thingno tongbayo angke thingno tongmane pore babu bini hamsu katal angbo norok ko angke last kotoi saba kusuk dehin norok ko bai de burma ko bai angke kusuk dehin angke bo phaika babu bo nukha angke bo hamsu katal manmani ba suagro kisa nungkha nungmane poriya te kalipurun tanaphu baigina ro angke abro nogo thangai bo suag besi nungkha ta besi bohin kom bohin abo kisa pura bongjak angke suag nungai howani klai khata jengke saimaya howani klai thei thangkha babu bo angke tabung ke bwrwi bo kwri kha babu bo kwri kha ta abono problem abono ani problem ke hamjagai phaiye 7-8 din kakha bwrwi bai tongmani nogo chini nogo tongmani tubui phaiye
hingke next pori hingke bo bini ama babu no sako kata phaina paidi hinui bini ama babu no bwdui sako kha no bini ama babu de phaina paika bini babu song rok bo bini parani borok rok bo phaijak bini babu bai bo salaijak abo tabuk to hai rok oi tongkha kisa hamsuk rok buksanani lennai tini borok rok ni hingke khorok sunani mafani mai rok rinani nango hinui sakata hingke khorok rok supai khe hamsuk buksanai hinui saka bini babu no bo gosi thangkha bini ama babu bo ting no gosi thangpaikha gosi thangmani porio bini Bwsa chwkdui saka bini ama babu no phaina paidi hinui no bini ama babu de phaila phaika bono kono saimaya tabuk hingke nogo thangjakta tabuk hingke kisa phano gosi liya bini bwrwi pori age tamasa tabuk tamasa abono sana muchungo ta main kok khe bwrwi no bo hamsuk tubui phaikha babu bo thwikha tabuk hingke bwrwi 8 din thubuichagui thangkha nogo hingke thubuichagui thangmani thubuichagui thangha 8 din hamsuk phaiyo hinui hingke bangri rok nisan ri khata nisan umno simi kani tongari te pori hingke bo phai ang hingke sukulbar dino tubui phaiyo 2 tari sukulbar rok te hingke 2 tari sukulbar tini miya sukulbar rongo 2 tari sukulbar miya furu sukulbar ong tha miya furu thangkha ta ani bwrwi hingke kono tamo wansuk ya saimaya dara kisa phainai tekhai request khaili dara please abonani paithakpok।